Soy un artista muy inspirado en lo que es la naturaleza. Siempre hemos tenido muy buena conexión. Me inspiro mucho en lo que es el árbol Eucaliptus arcoiris, ya que este tiene un tronco bellísimo con muchos colores que me transmiten mucha emoción y esto lo expreso a través de mis cuadros, los cuales me encanta verlos terminados porque tienen mucha fluidez y mucha continuidad y me siento muy bien una vez que termino un cuadro porque siento que logré algo especial.